Nos kier anuncia cu pa prome biaha Romar Trading lo bay distribui cerbes di machine, esta e draft beer, den e parada di Fakkel. Esaki ta un paso sigur inovativo. Romar mas cu claro semper ta mas cu dispuesto pa tuma paso pa un futuro mucho mas sostenibel y trece concientisacion pa nos medio ambiente. Den aña anterior, nos tur sa cu hopi biaha, despues di parada, tin bleki, benta rond, kisas boter, y esakinan tur ta un esfuerso cu nos a tuma conhuntamente cu TOB y Los Laga Bay, cu ta e dos gruponan cu un biaha mas a deposita nan confiansa den Romar Trading y su productonan pa nos tin un Aruba mas limpi y pa produci menos sushi pa despues di e parada. Mas basicamente, tur participante di TOB y Los Laga Bay, unico cu nan tin cu haci ta bin cu un cup, of un tumbler, of un mug, pa asina, nan ta gewoon pasa na bar y nan ta tuma un Heineken. Sigur cu si. Esey ta netamente e unico cos cu nan tin cu haci, pues mas cu claro, no ta keda nada otro di invita tur participantenan di TOB y Los Laga Bay pa bin cu un reusable cup, nan beker decora na payet, stenchi, luz y di parti di Romar Trading nos tin nos ekipo capacita cu lo bay sostene ambos grupo y bar staff pa asina por sirbi e cerbes bon friu henter anochi durante henter parada.